üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Me võib palli mängida. Tunnustus nendele ettevõtetele ja et neid ettevõtteid tekiks Eestimaale järjest rohkem. Ja et meie hääl kõlaks ka Toompeale ja et sellistelt tegevustelt erisoodustusmaks ikkagi kaotataks. Aga, gentlemen from Genoa, we welcome you at finish of the SCB Challenge Marathon.